Thungna kha, a zuk upa hi thung a ni le, thungna kha hi hung dawn a ni ding a na. Ei upa hai kha, meeting chung kai ta kha, a ti ma ding hin, examiner hai khom kha, i ti ma ding hin, thung kai ta, examiner hai khom kha. Ti maw, a kin dik tak na flag tak. Ei upa hai kha, i ti chung lo, chung na kha, a ti. An zawt u, a mi thawi pei ti lo. Examiner hai chungna ding ni sien la. En dik pha le. ei kim thawkhat ta chun, ei tum ei ta, Pathienin a mi ṭhuoi a, vawisun chen a mi hang ṭhuoi tlung a. Hi ṭhalai Pathien rama inrosiekna, insukhrana dinga thil ngaituo a, thil a buotsai chu ei hang fe pei a, inhnelnahai, insukhletnahai, iengkhawm buoina um lovin, ei hang fe thleng pei a, Pathien thu thleng pei a, vawisun a thu le hla a buotsai ding hun ei siem khawm, a hun taka Lalpan a mi hang ṭhuoi tlung a, ta pei hi ropui le lawm ei ti em em el a, ei Pathien kuoma ei reng a, lawmthu hun hmasa taka um sien la. Hun hmasa taka Pathien thu keinin tawite insuklangna nei ka ta, ei hunhai inlangna hang nei ei ta, chu zoa chun thil ding tul le poimaw dang danghai khawm hrilna hun ei hang nei pei ding lem sien la, ei inrosiekna ei chan hmain Pathien thu ti mi ngaithlakna lo nei ei tih. Ram po pohai, Lalpa chawimawiin hlim takin khek ro. Lawm pumin Lalpa rawng bawl unla, hla sak pumin a hmaa hung ro. Lalpa chu Pathien a nih ti hre unla, ama, a mi siemtu chu ama chu a na, ama ta ei nih. Hi Bible inkhata mi ni na nang nang ma hei tin so da ba. A mi siemtu chu ama chu a na, eini le eini insiem ei ni nawh. A mihai le a ram ṭhatna hmuna beramhai chu ei nih. Lalpan thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Vawisun hin ei Pathien hi chawimawi tlak Pathien, inpak tlak Pathien ti hretuhai vawng ei na. Chuleiin ṭhalai, ṭhalai vanglaihai chu Pathienin a mi dit bik a, hang ti ei ti, ama a rama rawngbawltu ding hin. Chuong ang pei chun, thuhriltu ziek chun i tlangval nihai chun hlim rawh, lawm rawh, thei ang patawpin, tiin a hril a, ei hang hmu a. Chuongchun vawisun hin, ṭhalai vanglaihai chun, insukhlimnahai ei thawhai khawm thienghlim taka ei thaw a ni chun, Lalpa ei chawimawina a ni pei a, lawm puma rawngbawl, hla sak puma a fe. Chu ding chun Lalpan ṭhalaihai hi a mi dit a. Vawisun khawm, lawmman ei hmu ta, ei hmu naw ta. Ama ei inpak a, inrosiekna thei tawpa ei lo inchuk, sawt em em a ei lo inchuk, ei lo inchukhai po po kha. Lawmman ei hmu phak naw khawma, ei hmu phak khawma, ei hla sak ni kha Lalpa hmaa tlung sien la. Ei nuom seng a, chu ding chun, ei lungril taka Pathien inpak ding ka nih, ti kha, ei insiem seng ei zuk nuom a, chuongchun, lawm puma Lalpa rawngbawl kan po po hai. Lalpa chawimawiin hlim takin khek ro, ei lungril hi hlim taka Lalpa inpak dingin ti chu min chuktir a, awle chu chu tawite ei lang chu. Lalpan ei san seng thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina ei hun tannahai, ei hun ni ka ṭawngṭai ei tih. Lalpa ropui tak a ni, lo man siektu vana mi. A tu ke hun chena, chenna, Lalpa a tun chena, hun chen sien la. Nangma kut hma ding ni chu tak meua ṭhalaihai, an sikluhai, Lalpa hi tlanga, a ngaknahai a lo chim buoi a, lo umhai khawm, um sien la khawm. Hi program siema um him, Lalpa, hang sukpuitling theina keini ṭhatna him lei nangma. Chen sien la nangma ni sukpuitling pek a hung hunhai, ṭhalaihai, hang ṭhung tlang thei a. Nangma ni hei sien nawk tak lei kil lawm a, lawmthu hmasa takin kin hung hril ti. Chun Lalpa kin ti tang khan hi, program kin zuk hmang hi, khawmuolhai khawm a lung a, boruok a ni suk kan buoi theihai po po laka khawm, nangma ni hung tlat a kan ṭan a kin tawp chen, buoina um lo a Lalpa, hi ṭhalaihai khawm, kin an chukna ni a, kin an puchana ang ang hai chu. Sak suok, puong suok, hril suok thei seng lang khawma, ni sang tia kin reng reng Lalpa tawp chen, hi hi program ni hmangpui hlangin, kin sandamtu kin Lalpa Isu hmingin kin hung ni ti. Le, ang ke pe ta hi, vawisun, ei hang inrosiekna ding a hin, ei hang hriet seng a nu le pa hai khawm, eini ṭhalai ei le tlawm ei hin, ṭhalai ni ziek hnawk, ei la ni thei chi naw a, group pa, a pawl sak khawp ei na hung ding khan chu. Chuleiin ṭhalaihai, kohran, ei reng a insukhlimna hma lam khawm a ni bawk ta. tiin hi ang hin ei ṭhuoituhai hung siem pek a, remruot an thiem em em a. Chu taka chun nuhai tieng panga, nunghak, nuvalai hang ti nei ti, in tieng panghai khan iemani zat an mi lak pek a, group tina an mi sem pek a. An nauhai, nautehai le buoi rak rakin ei hang inchuk a, ṭhen ṭhen, nu pa ṭhen ṭhen lem chun in thaw nasa taluo ta ni. Hi lawm lawm el hin in inchuk a, an ni ta, an ni awimaw rak rak ta, an ei awimaw chu. Chuong ang khawp chun ei thaw nasa khawp el a, thiem deu ei sak dawk seng ei pei si a. Kei lem chun ka lungril tak chun, a ni ngei, khawvel thiemna sang pei a, ei hrietna in a sang pei bawk leiin, hieng ang pawl in ruotsienhai khawm hi, solfa, tonic solfa tieng panga Pathienin mal mi sawm pei a, ei hang changkang pei leiin, an dikna hi ei hriet in sang pei leiin, thaw fu naw rawi ka ti ti, ei lau sengin group tin khan nasa deu ei pei ti chu ei hmu thei a. Chuong pei chun hi eini laia khawm, EFCI pumpuia musical-a a lu tak ei um bawk a, ei Upa Rosing. Ama awpna hnuoia kohran um laia ṭhalaihai chun, hieng bek ei thaw a chun ti kha kei ka lo ngaituo a nih. Mihai ni en ding khawmin. Khang kha ni leiin a awm reng a nih, hieng ei thaw ding hrim a nih, khaw danghai khawma mi hriet dan dinga. Anni chu chu, ei Upa Rosing umna a na, an hei ti phawt a nih. Chu chu a dik reng a, chu chu ding chu ei phur suokna ding chu, ei ang khawp ei thaw ngai reng a nih ti kha, ei lungril sena inchukna, la tieng panga han hung siem a. Ei poimaw reng a nih, ei thaw ding hrim a nih ti kha, ei lungril siem ei ta, ei thaw nasa taluo ti a, inngaimawh tawk a, khang hai kha um lo dingin ei hang nuom a, chuonga chu ram tin, ei hun hi dar 1 kan ri si, ei ṭan hmang ding ti kha ei hang sak reng a. Ei inruolsienna ei nei tam naw a, zan tieng ruok fe ding ei ni bawk ta. Ei tin hma rak khawm a. Ina fe seng ei ta, ta sunghai chang mak seng ei ta, fak ina, ei fe tawl nawk ding a na. Chuong ang ding khawma, an hma taluo bek bek ei ching khawm kha. A mawi naw bek bek ding a nih tia chu lei chun awi zam deu deu thaw ding a nih, ka mawl lum bawk lei. Awle. Ei secretary, ei hmang dan ding tlangpui, ei fe dan ding tlangpui hai le introduction nei dingin, examiner hai ni sila, a nang thaw dingin, ei secretary hun nang ka pe ding. Hi ei lo nghak hma em em KTP half yearly sport ei hmang zo a. Chu zo a, thu le hla inlungsietna zan tin inchukna hai nei a. Vawisun Lalpan hun ṭha le hun lawm em pek a. Chu hun chu hang hmang thei ding ni hun a ei hung ding. A hmasa takin ei Pathien kuoma ei lawmthu sien la. Vawisun hi a lum khawp el a. Lungril a sawl a, group tin khai lungril a sawl a heng ring a. A dam naw le, keini khawm hla pawlpui sak, kan sak laia, solfa a vaitu ding tak kha inkhawm thei lo khan a khuo lo sik a, lungin rim khawp el a, damdawi pakhat ka hung bar tir a. Tu khan chu a hmel a hei hmu man tak a, a hmu man khawm chu Agape ruok kan lung an rim a. A dang dang khawm ei ni tawl a. Tu chen, dar 1 chen Lalpan mi hung ṭhuoi a. Ei hmang dan ding, hieng hin hieng a ta, mi suk na mei ti. A hmasa taka quiz ei thaw ding a na. Chu zoa solo lengkhawm ning a ta. Chun thu pawlpui ning a ta, a tawpna taka hla pawlpui ei hang thaw ding a na. Chuong chu a fe dan ding. Quiz, solo lengkhawm, thu pawlpui, hla pawlpui. Solo le lengkhawm ti hi a kar laka solo khat ei hang ko ding ning a ta. Ko dei ta maw, ang khan ei hang ko ding a nih. Chun examiner dinghai, a hming ei hang sam sam kha, hi tieng, hi tieng lo ṭhung kai pek ei ta. Vawisuna endikna examiner mi thaw pektu dinghai. A hmasa takin ei kut ei lo beng ding a nih aw. Pu Eldon R Parte. Lo beng ding a nih. Sakte ni lo, tangte ni lo, na tak lo hang chu pe ta. Chun Upa Lalrozing Tlangte. Chun Tlangval Elkana Vanlal. Chun Pu Remsang Thien. Chun Pu Lalsinleng Thien, YouTuber. Chun Pu Thilfaihun Vankal. A tawpna taka, a muk tak, Pu Simon L Thien. Khang hai po kha, vawisun ei thilthawna phawta mi lo endik pektu dinghai an na. Chuleiin chun, ama chu thang ti ding an um naw a, sawisel ngam ding khawm an um ring naw a. Ṭha takin an mi endik pek ding a nih. Chun, la suklang ṭha lo pakhat a um a. Tuta ei inruolsikna dinga, hla pawlpui ni sien, thu pawlpui iengkim hi lawmman hi a mi tum pektu an um a. Chuonghai chu an hming hang suklang inla an um a. A thei lem chun ka lungrilin bu fak a dam ko inla dam ka lo ti a. Ana chu a reng hin an um naw a. Hang suklang ei tih. Hla pawlpui first le second mi tum pektu Pu John Purulte. Chun extempore speech mi tum pektu Pu John Thien. Chun thu pawlpui first prize mi tum pektu Nunghak Catherine Gangte. Chun second prize, thu pawlpui second prize mi tum pektu Tlangval Rozalun Thien. Chun lengkhawm a pakhatna le a pahnina mi tum pektu Nunghak Efia Pawlpui. Chun solo a pakhatna le a pahnina prize mi tum pektu Nunghak Zirina Gangte ni awm tak ma aw. Chun quiz a pakhatna le a pahnina prize mi tum pektu Doctor Laldinkum Zote. Lawmman khawp el an ni chuan. Vawisun hin an um thei naw khawmin an chunga Pathien hmingin lawmthu inhril ni sien la. Chun, hienghai hi bu faka an reng hin chu an um thei khawm ring um naw a. Hril reng reng inla bu faka ei ko ding ti dam chu. Ei ṭhuoituhai khan lo ngaituo inla, a lem kha chun hmaw naw a. Zan tieng huna khawm, zan program hai khawm hung hmangpui thei a. Chu chu ni sien la, vawisuna ei hmang dan ding. Chu po chu ei lo suklang thei a nih. Ei secretary hi a zuon zang khawp el a, fel khawp el a, khang prize hai sponsor tu ding hai khawm kha a lo bengvar khawp el a, khang khan i tlawmngai hai lo zawng, a lo hmu fai vawng a, lo hmu khawp el a, ama chu khawm lawmthu ei hril nghal ni sien la. Awle, hmang fe pei ta, ei examiner ding hai kha suklang vawng an ni ta, introduction khawm vawng an ni ta. Hienghai bak hi ei Presbytery level le Assembly level a khawm anni neka examiner insang lema thaw pek thei thu ding dang an um naw ti khan hre ngei ta. Hi le hi ning a ti. An hriet ta lo leiin an chuk hai khawm hi thei tawpa fimkhura inchukna san khawm ning a ti, ti dam ka lo ngaituo nawk ta pei a. A poina chuong chu a ṭha. Awle, ring zawng an inleng em el a, anni khan an dik pek ding ning a ta. Awle, nakie taka secretary puong khan, huisi a hmasa tak dinga ei hang sie a, ana chu thumna vel kha, iengtin am, tlangvalhai khan, thumna kha group pali, group kha, bench pakhata khan, group pakhat pei a chu bench pali kha a ni maw. A remchang thei ding. A remchang thei chun hi la kan siem la, a remchang thei la. Chu chun ei rem zo tak le, ei quiz master, Pathien malsawmna changa a hun la pei ding, hun ei hung hlan hlan lai raw se. Quiz a thang ding lai ka. Hung inthung inla, hung seng inla, i te group khat ding tak chu yo chun, quiz master hung la ha ta, i chang pei ni raw se. Ei ka thei ta chu, ta ro le, participants hai ka. Microphone chawi ta chu, ka time chu ka maw. Chun, time keeper ding khan, Pu Boya, maw le, tlangval ka na ma, pa, ka na chu, 10 second pe tu ding chang, mai ding kha, tu welder ka ni. Chu tu ang ding ni sin la. A tawi hmel bak a. Maw na, a sei um ni. Ei chu ṭan hma, ṭhenin thu pawh suk lang zo ti. Elias Kumai kha, vangduoi thlak takin an quiz a dinga an main players kan striker an kha lawm dam lawm thu ta. Chu kan thiem ta naw ding a ni a, mi thiem ro lu le pai khawm an ti a. Ei kuma hung pek ro an ti a, ti sin lo thiem la kan lo, hung thu sa ka ti ni ti maw. Chan chu dam lo na lei ti lan ta. Ka team lo an chu kan ni lo an ti na ni chu. Ei team ni lo sin bu khawm ni sin la. Question hi a tam naw ni. 26, 26. 32 vel chau. Chu chu taka chun ei thaw dan chu round pathum a ni a. Round khatna hin question paruk, zawna paruk chang en ta. Second round-a question pakhat, third round-a question pakhat. First round-a mi hi 10 marks, second round 20, 20. Keyboard line ang pe tu, keyboard line ang. Ei, zo te maw. Hung pawt ro le, first round-a ding. Chi te. Ang talu. Ang talu. Hello? Hello? Chun thaw hmasa khan, ei hriet naw hai chu, ei thu audience hai ka pek suok hai ni ti vang ni ro chu, inruolsietna nasa leiin, a bu lo en chau ei lo hang ding a nih ti leiin ei thaw naw ding a nih. Amiruokchu question ei lo dawn thei naw a lo ni chun, audience ei pe ngai ta, tu kha ma dawn thei reng reng kha, inruolsietna pakhat hi a lo ni ding a nih. Amiruokchu, hi taka point ziek lut awm ta naw ding a nih. First taka ṭhung hai kha, in group a ni ta kha Joas, Agape, Mika, Elias. Elias a ṭan pha rei ti. I question pakhat hung ro le, exact number am? 8 maw? Number 8. 10 seconds a la ni, ka ti chu chara ka one, two, ṭan ro. 10 seconds, 10 seconds. Question, question team ka lo thiem maw chu maw. Inthawktir naw nga che kha 8 seconds sung khan kan inthawktir ngei ding che am? Oh, ti ngei ti. Kha, a san chu question voi ni se ka repeat pek ding che a nih. A tawi thei ram a chu thiem naw ding tu awm naw le, aw la, aw la. Answer kan hril a, aw lai tak hin, time hun tawp thut ta sien la. 10 seconds sunga hril suok ngei ding ti a na. Hril suok ngei ding le, hril suok na tawp thut suok a na. Oh, one one chat chat a ni leiin, 10 seconds sung chu ni khaw le, Bible-a mi hma tak chu tu am a na a lo ni ta. Samson chu ti chu 1 second sunga thang a ni chu. Answer sheet, answer sheet lo. One word a mi ka ti chun chu, one word a ni la ni. Bible-a mi hma tak chu tu am a na, Samson a nih. Samson ni ka ti khan a dik zing a nih. Kha, kha ni chu, mipui hai kha lo ding ro, a so question hmu pei lo thei ni, an dawn thei naw chu. Elias group-in question number 1, number 8 na thawk fuk a, an question chu hi hi a nih. Khawvel thil po po hi ieng am a ni a? Khawvel thil po po hi ieng am a ni a? An dik e. Ito ta hai tu ma ni. Ni ka no. Ra pu chu thi le. Chu maw. Ring le. Thuhriltu bu hi English ṭawngin ieng am a ni a? Thuhriltu bu hi English ṭawngin ieng am a ni a? Ecclesiastes. An ti mai. Nga hung chuong ta lo le, pe ni, time waste naw ni. Agape, Agape ti te chu ngai lo ni. Lo lo e. Thaw ta lo three e. Three, question number 3. Thuhriltu hi Bible-a bu iengzatna am a ni a? Bu 11-na. An thiem lo. Number 1 maw. Ole. Amen. Bas. Question number 1 ni hi a nih. Thuhriltu bu hi Hebrai ṭawngin iem a nia? Thuhriltu hi Hebrai ṭawngin iem a nia? An thiem a nih. Hung ti na tawh, ṭan nawk le zo a sa tawh, ṭan nawk le. Question number 2. 5 maw. Inring ro le. Thuhriltu hi bung iengzam a um a? Thuhriltu. An dik a nih. Agape. 4. Maw. Thuhriltu hin chang iengzam a nei a? Chang 120. An dik a nih. SC 7 le a champion zawk hi i team bang a ni hei maw. Field zawk kha chu ni maw thei. Mika group ni ro le. 6. Question number 6. Chun pakhat ka lo sa maw, question ka siem hi subject bu base maw ti kha. Chu kum ni ka ta lo chu ni maw. Subject bu base a siem. A zawna answer khawm subject bu base maw ti kha. Question number 6, Mika group. Subject bu dungzuiin Thuhriltu ziektu hi tu am a nia? Thuhriltu ziektu hi tu am a nia? Lal Solomon. An dik a nih. Lal Solomon. Elias, question number? 11. Question number 11. A tak champion ta. Inring ro le. Hebrai ṭawngin Pathien ti hi ieng am a nia, iengtin am an ti a, Hebrai ṭawngin Pathien ti hi? Start. Pathien maw. Hebrai ṭawngin Pathien ti hi. Ha? Yahweh nia, amiruokchu subject bu Thuhriltu zieka chun Elohim ti. Tu Elohim ti zo? A khat ni, confi maw. An chang an ta. Sakti na tawk ṭan nawk tang le Elias an tawk. 15 maw, tak champion ta. Inring ro le. Lal Solomon kha ieng thilin am insukhlim a tum a? Lal Solomon kha ieng thilin am insukhlim a tum a? Hausakna, khawvel inhleina, inhleina. Ei subject bu khan chu, a mi ziek pek dan chu, LC 7 in a bul kha ni, uiin a insukhlim a tum a nih. LC 7 a bul lo, uiin a nih, a tum dik zet a nih. A chieng maw? Chun fe pi te. Mika hai. Question number 7. Elias ka chu kan hriet thiem cheu ni kum a. Question number 7 ni hi a nih. Lal Solomon inlal kum sung po hril rawh. 970 to 930 BC, kum 20 sung lal a nih. A chieng e. A ziek bak bak chen lo hril a nih. A detail sa BC le dik thlap a hril a nih, kum 20 sung lal a nih. A chieng fak a nih. Agape. 10. Ha? 10. Number 10 pui ta ve ni. Question number 10. LC 7 check. Hi question chu hi a nih. Tep lo el an nih ti hi voi iengzam hmu a nia, Thuhriltu zieka hin? Tep lo el an nih ti hi voi iengzam hmu a nia? Ha? 35 maw? In chieng che? An dik ta lo. An thiem e. Joas. Question number 9. In question chu hi a nih. Nisa hnuoia ti hi Thuhriltu zieka voi iengzam hmang a nia? Nisa hnuoia ti. Ha? An dik ta lo. Kum ta thawm chan rawp ta ngai te. Elias an thawm. Ha? 14. 14 maw, ai, sorry, sorry, 14 na. 14. In zawna chu ni. Ready? Lal Solomonin ieng thilin am ka ropui hle a, a ti a. Lal Solomon khan ieng thilin am ka ropui hle a, a ti kha. A ti ve. Lal Solomon chun, audience? Lal Solomon i ti chun pakhat an lang sawt ding la zo ta u. Varna, varna le hausakna ni a teu maw, ka le a teu ka ti ni. Lal Solomon chun varna in ka ropui hle a ti ni. Indon su ta. Oi. Agape. Ha? Ha, ti maw? Ti me le chu. Question chu hi ni. Varna ti hi Hebrai ṭawngin hril rawh. Varna ti hi Hebrai ṭawngin hril rawh. A ta lui. Nika. 21. Marble chep dawk ang deu nei ve ro le. Question chu sei a chu man wala mi ko ni o. A hints pakhat zuk pe phawt ka che, hints a lo en, explanation pe ta ka che, question tlung tlung pe ka che. In question chu hi ni. Lal Solomonin lal hma khan lal tam tak an inlal a, khang lal lai hai kha, lal hai lai khan pakhat tal hming hril rawh. Lal Solomonin lal hmaa mi lal pakhat hming hril rawh. Hming ti. Lal David. Confirm maw? Lal Solomon lal hmaa lal a zie ang chu Melchizedek le Adonizedek an nih. Lal David khawm chu lal ngei a chu. Subject la mi lo ni. Elias. Microphone. 16 maw? 16. Hi ni question chu. Ka sinin rimna po po ka chanpuol ti hi vawi iengzam ziek langin a um a. Ka sinin rimna po po a ka chanpuol ti hi vawi iengzam ziek langin a um a. An dik ta lo e. Ka sinin rimna po po a ka chanpuol a ti lo na ka ni ka. Thiem ta lo, ra pui thiem a nih. Last second round, Elias a chang lo. 20. 20 maw? In thiem thei. Question number 20, in question chu hi a nih. Mihriem hringnun harsatna belsatu a um a, chu chu ieng am a ni a? Mihriem hringnun harsatna belsatu pakhat a um a, chu chu ieng am a ni a? Start. Suolna. Thina. An dik naw, an dik po po khan. Nêksâwrna a nih. Nêksâwrna hi mihriem harsatna belsatu pakhat a nih. Confirm ti lo. Are ram ni tin chu lak ding chu nei naw ding a nih. Nika ku. 22. Ni lo le. Varna chu ieng nekin am a ṭha a, a ti kha. Varna chu ieng nekin am a ṭha a, a ti kha. Hausakna. An dik naw a nih. Audience hai. An dik a nih. Hi lai a nih. Ka invenna nekin varna chu a ṭha lem a ti. Hausakna nekin varna maw. Indon suol ta. Mi ka an maw. Mami. LC7 party. 18. 18. Pui ba kan ni, kan In question chu hi a nih. Ei subject bu base a nih a. Mihriem thaw ding hrim le mawphurna a ti kha iem a nih a? Mihriem thaw ding hrim le mawphurna a ti kha iem a nih a? Yes. Sinthaw, a poi pek naw ni ka an chang na chu. Sinthaw, mihriem thaw ding hrim le mawphurna a nih. 17, Joas. Joas a la ton dik naw chun, Agape le lan ton ding a nih. 17 maw? 17 a nih a, in question chu hi a nih. Confirm nawk ding a nih, a nih naw. Lal Solomon-in hrietna le varna khawm hi iem am a ti a? Iengma lo a nih. A dik ta lo. Iengma lo a nih. Last round, Joas-in chang lo le. In la nei na pakhat. Kiss ka ta lo ngei ngei. 12. Oh, 12 lo maw. Ei ni lo le. Elohim ti hi Thuhriltu zieka voi iengzam suklangin a um a? 30. Chun, Agape, 19 maw. Tapi kan na, a bawr sa me. Ni lo le. Ruhrutu ang tluka ṭha a ti kha ieng am a nih a? Ruhrutu ang tluka ṭha a ti kha ieng am a nih a? An hriet maw? Ieng am a nih, audience? Ruhrutu ang tluka ṭha a ti sak le kai chu kha. Ei hriet naw, var khawm hi. Varna a nih. Varna hi ruhrutu ang tluka ṭha a ti nih. Mika ku. 24. Mika le Agape hon dang lo, ka tu nan tiam thei lo ta. Density. 24. Ei subject bua, mi thienghlim hrilfietu ṭhenkhatin sinrimna hi ieng leia um am a nih a an ti kha. Ieng thil leia, mi thienghlim hrilfietu ṭhenkhatin sinrimna hi ieng thil leia um am a nih an ti kha. Mihriem ṭawngsie phur ei ni a inthoka inṭan. A dik naw nih. Audience? Audience? In hriet naw maw? Mi thienghlim hrilfietu ṭhenkhat hai khan maw, inelrelna leia sinrimna a um a nih an ti nih. Inelrelna ei ti el ding a nih maw? An dik naw nih. Elias. 23 maw? Last question. Awle chu, ma kana mi ti pe dan um a nih. Lal Solomon-in ieng am a na ka thei ta a nih a ti kha. Lal Solomon-in ka thei ta a nih a ti kha ieng thil am a nih a? Inti var, inti hri. Ai, nei, nei, nei. Audience? Nun a nih, Lal Solomon-in nun hi ka thei ta a ti nih. 2013 Bible version-a khan nun hi, ieng am a ti kha? Ka chim a nih a ti nih. Ei subject bu khan chu nun hi ka thei ta a nih a ti nih. Tu chun a point score, ei lan hniang zing ding a nih, a round tawpna chen question pahni hni char ei nawk ta ding a nih. Khata khan draw ei um rawp a ni chun zana question Bible base ei um si nawk ta ding a nih. Um pa naw rawp pa. In lan fiel thei tu in 20 marks ei hmu ta ding a nih. Kha chen a 10 marks a na maw. Pakhat seng, pakhat seng. Pakhat khat, pakhat khat seng. LC7 is over. Question and answers a ni ding a nih aw. Khawm hi 10 seconds sunga hril zo thei tho a nih, a sei naw ni aw. Hei ṭan ei ti le, kan tum a thawk na kha. Thawk naw, i te thawk, thawk naw le te, zo a sa ma ma ni la. Four. Question number 4 maw. In question chu hi hi a nih. Mihriem le, question number 4 maw. Mi ṭhenkhatin ngirhmun ṭhat naw leiin ieng am an nei pha hi hlak a. Inumna lungril nei pha. An dik ta lo. An dik ta lo. Mi ṭhenkhatin ngirhmun ṭhat naw leiin inumna lungril chen an nei pha hlak a nih. U Zara mi thu kai la dik chieng maw. Question number a ka pe. Question number 2. Mihriemin hmabak chi